Lamsogo Srangsatini Kokborok koktwmao ang norok logi tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Talbrumno talni paithak koktisalo hakotorni montri bokhorok Narendra Modi Mann Ki Baat panda khlaio. Talbrumno talni paithak koktisalo hakotorni montri bokhorok Narendra Modi Mann Ki Baat panda songchao. Aboni bwkhino tini hasteni montri okrani sak baithangni Bidhan Sabha amchaio Chuku Bonmalipur Mondol haphanogo montri bokhorokni Mann Ki Baat panda khnanani phaikha montri okra Biplab Kumar Deb. Asalo koktwma thumnani pandao sakha, Mahatma Gandhi thwithangma salo hakotorni baksa hasteni joto budo bodolni samung tangnairok jotono Mann Ki Baat panda khnawi tongo. Habangni phasingtwibo o panda songjagwi tongo. Mann Ki Baat pandao hasteni mungbo wariwino kasakha haini bai sak sakno belai kwpal kaham hinwi uansugo, tamoni hinba aswk omo hai hano kaham khe naikolwi tongnai montri bokhorok mankha hinwi sakha. खूब आर्थिक मदद की। कुछ समय पहले मुझे अलीगढ़ में মাসের লাস্ট যে রবিবার, সেই দিনটিতে দেশের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী আদরণীয় নরেন্দ্র ভাই মোদিজি মন কি বাতের মাধ্যমে দেশবাসীকে সম্বোধন করেন। সময়ে সময়ে আমরা দেখেছি মন কি বাতের মাধ্যমে ত্রিপুরারও অনেক বিষয় মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি দুনিয়াবাসীর সামনে প্রস্তুত করেছেন। আর আজকে বিশেষ করে মন কি বাত এমন একটি দিনে আমরা আমাদের বিভিন্ন বুথে কার্যকর্তারা একত্রিত হয়ে যে শোনার ব্যবস্থা করা হয়েছে, সেটা আজকের এই যে দিন, জাতির জনক মহাত্মা গান্ধীর প্রয়াণ দিবস, পুরো দেশব্যাপী প্রয়াণ দিবস প্রতিটি বুথে পালিত হচ্ছে, সরকারিভাবে পালিত হচ্ছে। আর আজকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি প্রত্যেকবারের মতোই যে ভারতবর্ষের বিভিন্ন প্রান্তে বিভিন্নভাবে নিজের প্রচেষ্টায় বা সরকারি মাধ্যমকে কাজে লাগিয়ে স্বতঃস্ফূর্তভাবে যেই কাজগুলো সম্পাদন হয়, বিশেষ করে মন কি বাতের মধ্যে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি সেগুলোই তুলে আনেন। তার মানে ভারতবর্ষের আম আদমির যে প্রতিষ্ঠার বা সমর্পণের বিন্দুগুলো, সেগুলো সবার সম্মুখে আনা, এ ধরনের প্রচেষ্টা মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই মোদীর নেতৃত্বেই হয়েছে, ওনার মার্গদর্শনে হয়েছে, ওনার প্রেরণাতেই হয়েছে, আর ওনার দ্বারাই হয়েছে। আমরা গর্ববোধ করি যে নরেন্দ্র ভাই মোদীর মতো আমরা দেশ সেবক প্রধানমন্ত্রী পেয়েছি। আমি আশা করি এই মন কি বাতের মাধ্যমে Greater Tipraland no gosiya hinwi tabukbo sawi no tongkho BJP ni bodolni adongrok. Greater Tipraland no gosiya BJP bodol koktisalo haino hai srai srai khe sakha TTAADC haphangni kebengnai bodolni MDC Hongso Kumar Tripura. Thanai 24 January salmari Golagati o kaisa pandao kok sana thangwi kaisa kokno awaimung khlaijak tongmano twi sakha Greater Tipraland manya hinwi. Asalni kok samano twi Tipra Motha juda khe awai khlai tongo hinwi kok silchakha. Koktisalo BJP haphanogo kaisa koktwma thumnani pandao MDC Hongso Kumar Tripura. Yang bwkhak bodolni bisingo kese kereng khaima bai bodolni norjaknai khorok suku Jonojati Morchani adongrokno teisa phirogwi naharkha koktisalo BJP bodol. গত 28 তারিখে আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রীর উপস্থিতিতে আমরা গোলাঘাটি বিধানসভার কেন্দ্রে আমাদের একটা যোগদান সভা সেখানে হয়। ওই যোগদান সভাতে আমরা বক্তব্যের মাধ্যমে আমি যে বিষয় নিয়ে সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ জনজাতিদেরকে প্রকাশ করতে চেয়েছে এবং ওনাদের কাছে আমি বার্তা দিতে চেয়েছি, সেটা কিছু Tipra Motha দুষ্কৃতীরা বা তিপ্রা মথার নেতৃত্বরা সেই ভাষণগুলি বা আমার বক্তব্যগুলি সেটাকে কাটিং করে একটা জনজাতিদের মধ্যে একটা বিভ্রান্ত করার জন্য একটা ষড়যন্ত্র চলছে। তাই আমরা সেই বিষয় নিয়ে আজকে আপনাদের সামনে এবং আপনাদেরকে ডাকা হয়েছে। আমরা এখানে পরিষ্কার বলতে চাই, ওনাদের কাছে আমরা প্রশ্ন, আমি গত কালও টকশোর মাধ্যমে কিছু আলোচনা রাখছি। আমরা জানি, আমি বর্তমান এডিসির অপোজিশন লিডার এবং বিরোধী দলের নেতা। আমাদের গত স্বশাসিত জেলা পরিষদ নির্বাচনে সারা এডিসি এলাকার মধ্যে আমাদের নির্বাচন হয় এবং স্বশাসিত জেলা পরিষদ নির্বাচনে আমরা 11 জন, 11টা আমরা প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেছি। এর মধ্যে বর্তমান আমরা 10 জন বিজেপির এমডিসি রয়েছে এবং বাকি আমাদের শরীর দল, এই বিষয়গুলি আমাদের দলের ম্যাটার, সেটা আমি বলবো না। যদি আমরা আমাদের শরীর দলগুলি কোনো না কোনো কারণে পাঁচ ছয়টা যদি সিট থাকতো, আমরা আজকে এডিসি সরকার, আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার হতো। যাই হোক, কালক্রমে বা একটা সুযোগের মধ্যে তিপ্রা মথারা ওনারা সরকার করেছে, ভালো কথা। কিন্তু দেখলাম ওনারা যেভাবে কমেন্ট করেছে, যারা ভারতীয় জনতা পার্টি সরকারে যারা অংশগ্রহণ করেছেন বা ভারতীয় জনতা পার্টি কার্যকর্তারা, ওনারা অ্যান্টি তিপ্রাসা। আমার প্রশ্ন হচ্ছে, আজকে আমরা যদি অ্যান্টি তিপ্রাসা হতাম, আমরা বারে বারে প্রমাণ করে দিয়েছি, গত বিধানসভা নির্বাচনে আমরা আমাদের জনজাতি 10 জন এমএলএ রয়েছে বিধানসভার অ্যাসেম্বলিতে। 10 জন আমরা এমএলএ রয়েছে এবং গত লোকসভা নির্বাচনে আমাদের পূর্ব ত্রিপুরা লোকসভার সাংসদ যিনি রেবতী ত্রিপুরা, আমাদের জনজাতি মোর্চা প্রদেশ সভাপতি, উনি বিপুল ভোটে জয় হয়েছে। এখানে প্রমাণ করে দিয়েছে যে আমাদের জনজাতিরা ভারতীয় জনতা পার্টির পাশে আছে এবং ভারতীয় জনতা পার্টি সরকারের সঙ্গে আমাদের জনজাতি ভাইরা আমাদের সঙ্গে আছে। তো ওনারা সেটাকে রোকার জন্য একটা ষড়যন্ত্র চলছে। ওনারা যে একটা সরল সাধারণ মানুষকে, যারা আমাদের জনজাতিদেরকে একটা ইমোশন করে ত্রিপুরা ল্যান্ডের নাম দিয়ে যেভাবে একটা আমাদের জনজাতিদেরকে ইমোশন করে বিভিন্ন জায়গাতে, আপনারা নিশ্চয়ই দেখছেন, আমি জানি আমাদের থেকে আপনারা আরও বেশি জানে, সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে আমরা দেখলাম দিনের পর দিন যেখানে সেখানে, আমি স্থান বলবো না, কিছুদিনের আগে তো আমাদের আগরতলা প্রতিবেশী খুমুলুং এলাকাতে একটা বিষয় নিয়ে একটা বৃদ্ধকে খুন করা হয়েছে, হসপিটালে ডেথ হয়েছে। যেইভাবে অবস্থা, ওনারা জনজাতিদেরকে একটা গ্রেটার ত্রিপুরা ল্যান্ডের নাম দিয়ে একটা গ্রেটার ত্রিপুরা ল্যান্ড যেটা বিষয়, আমি গত এডিসি যে আমাদের অধিবেশন চলাকালীন আমি বারবার প্রশ্ন করেছি যে গ্রেটার ত্রিপুরা বিষয় নিয়ে হংস ত্রিপুরা সমর্থন করেনি। আমি প্রথমে বলছি, গ্রেটার ত্রিপুরা বিষয় নিয়ে আমরা এখনো বুঝতে পারিনি, গ্রেটার ত্রিপুরার কোনো একটা বিল বা কোনো একটা আইনের পরিণত হয়নি। আমাদের যে কোনো আইন বা যে কোনো বিল তৈরি করার আগে একটা কমিটি বা একটা আমাদের কমিটি থাকা দরকার। সেটা হঠাৎ করে একটা বিল অধিবেশনের মধ্যে ওনারা রেজলিউশন এনেছে, সেই রেজলিউশনের মাধ্যমে ওনারা এডিসির মধ্যে বিল পাস করা হয়। কিন্তু আমরা দেখলাম সেই বিল নিয়ে, তা ওনারা বিল বলে আজকে সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে জনজাতিদেরকে একটা বিভ্রান্ত করা একটা ষড়যন্ত্র চলছে। তাই আমরাও, আমি বললাম, ওনাদের যে গ্রেটার ত্রিপুরা ল্যান্ডের যে বিলগুলি এখনও কোনো রাজ্যপালের কাছে কোনো প্রস্তাব দেওয়া হয়নি বা ওনাদের বিল বলতে কিচ্ছুই নেই, শুধু মুখে মুখে বললে তো আর হবে না। যার কারণে এই যে আমাদের সারা ত্রিপুরা রাজ্যের আমাদের জনজাতিদের কাছে আমি মেসেজ দিতে চাই, এই গ্রেটার ত্রিপুরা ল্যান্ড অবাস্তব এবং গ্রেটার ত্রিপুরা ল্যান্ড কখনো হবে না। গ্রেটার ত্রিপুরা ল্যান্ড এবং সম্ভবও না। আমরা দেখলাম অতীতের মধ্যে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের জনজাতিরা এ থেকে শুরু করে একদম জেড পর্যন্ত বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের মধ্যে আমরা লড়াই করেছি। অনেকে কয় স্বাধীন ত্রিপুরা, অনেকে বলে ত্রিপুরা ল্যান্ড দিতে হবে, অনেকে বলে গ্রেটার ত্রিপুরা দিতে হবে। এইভাবে একটা প্রত্যেকটা নির্বাচনের মধ্যে ওনারা ইমোশন করে ইলেকশনের বৈতরণী পার হয়ে যায়। যার কারণে আমার দৃঢ় বিশ্বাস, আগামী দিনে এবং আগামী নির্বাচনে সেই সুযোগগুলি আর পাবেন না। এই কারণে আমাদের জনজাতিদের কাছে এই বার্তাগুলি আমি দিতে চাই। এখানে কোনো ল্যান্ডের বিল নিয়ে এখনও ওনারা কখনো এখনও প্রস্তাব দেওয়া হয়নি, কারণ আমাদের এখানে পূর্ব ত্রিপুরার লোকসভার সাংসদ রেবতী ত্রিপুরা, আমাদের দুই দুই সাংসদ রয়েছে, আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য সরকার রয়েছে, রাজ্যপাল রয়েছে। ওনারা আমাদের কাছে, রাজ্য সরকারের কাছে অথবা রাজ্যপালের কাছে কোনো বিলের জন্য বা এডিসিতে কোনো বিল উত্থাপন করা হয়নি। শুধু শুধু মুখে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের কথা বলে আজকে সারা ত্রিপুরা রাজ্যের যুবকদেরকে একটা বিভ্রান্ত করার ওনাদের একটা প্রয়াস, ওনাদের একটা ষড়যন্ত্র চলছে। যার কারণে আমি বারবার বলতে হয় যে অনেকে হয়তোবা আমাদের জনজাতিরা, আমি বাংলাতে যদি আলোচনা করি, ককবরক, যারা বাংলা বোঝে না ওনাদের ককবরক দরকার, আমি ককবরক থেকেও কিছু আলোচনা করব। Kaje ang koinai, chini sara Tripura rajyoni jonojati rokno, chini sara Tripura rajyoni jara jubo somaj rokno, obo kaisa bibranto, obo kaisa ekta emotion khlaio chwng prottekte nirbachono, prottekte electiono borok boitoroni pal khlaio. Greater Tipraland kokhono wngnani sombhob ya, karon oro tongo sara Bharat borshogo, sara Bharat borshogo atta state o ADC tongo, ebong BJP state, BJP ADC prai 11ta ADC porichalona khlaio, chini sara Bharat borshoni je ADC tongnaio, ebong Tripura ekmatro Tipra Mothani je ADC sorkar, ebong ei ADC sorkar agami dino bwswk tongnai ba tongya, obo onichit. Kaje chini Tipra Mothani Supremo bo je goto kal ba koyek din ageo jeibabe press meet maddhome ba social mediar maddhome ba Facebook live o je saka, jara BJP khainai, jara BJP khainai rok hinkhe anti Tiprasa. Karon anti Tiprasa hinkhe chini somosto jonojati rok MLA montri borok bo anti Tiprasa. Jodi BJP anti Tiprasani bagwi hinkhe BJP sorkar jokhon 2018 nirbachono sorkar phaimani poreo jonojati rokno nini bini sonman theke suru khlai, bini jati, riti, sanskriti theke suru khlai, odhikar theke suru khlaiwi chini kendro Pradhan Mantri Narendra Modi je rajyoni jonopriyo Mukhyamantri Biplab Kumar Deb bibhinno bhabe prokolpo, bibhinno bhabe sujog subidha tini Reang Shoronarthi rokno Tripura rajyo bondobosto theke suru khlaiwi, chini Maharajani name airport theke suru khlaiwi, antorjatik je airport, Bormura paharno hapung kotor theke suru khlaiwi, tini gorib rokno BPL ration card theke suru khlai, somajpoti rokno samajik bata theke suru khlaiwi, tini Gandachara no Ganda Toisa, chini bibhinno bhabe Kokborokni jeta Tiprasa rok jonojati rokno jeibabe sonman 25 bosoro chwng omo hai sonman manya. Kaje chini rajyoni Mukhyamantri Biplab Kumar Debni netritwe ebong kendroni Pradhan Mantri netritwe agami dino Tripura rajyo abar BJP sorkar tongnai, Tripura rajyogo kono din kokhono bibranto khai kono labh wngla, kono emotion khlai chini jonojati rok agami dino sei kokno biswas khai glak. Agami dino Tripura rajyoni ekmatro bikolpo Bharatiya Janata Party sorkar. Bharatiya Janata Party sorkar sara Tripura rajyo kuno sorkar aro oro protistha wngma glak. Karon jonojati rok tabukbo BJP bai tongo, agami Bidhan Sabha nirbachon bo BJP ni pokkhe tongnai, BJP ni dike rai rinai ebong shanti sara kokhono kwrwi. Chwng naikha bibhinno rajnitik dol rok jati bai jati no je ekta arekta jati bai arekta jati no je emotion khlaiwi ekta somproday sur suri rwgwi bibhinno jaga khun kharap khlaiwi bibhinno jaga sontrasi obo khlaiwi kokhono Tripura rajyo khomota tongya ebong sara Tripura rajyoni jati jonojatini ongsoni borok rok ebong BJP ni dike rai rwnai ei sob oshanti khlaiwi chwng Bharatiya Janata Party shanti naio. Borok sago je Greater Tripura ma rinai. Greater Tripura sudu bukhuk bai wngya. Kagoj potro bai dorkar, document dorkar, bini guideline dorkar, bibhinno bishoy dorkar tongo. Kaje ei sob sudu bukhuk bai sai wngya. Chwngbo somorthon khlainai, obo ang somorthon khlaiya o kokya. Oboni bagwi prothom surute jokhon ADC ni odhibeshon cholakalin ang sao Greater Tipraland ni obo clarification khlaijaknai dorkar, obo poriskar wngnani dorkar, jar karone obono chwng somorthon khlaimaya ebong wngbo wngya. Karon omo hai Tipraland binai ba Greater Tripura binai sara Bharat borsho koyekta state tongo, 40 42ta state o tini Greater Land ba prithok rajyo binai tongo. Jodi Tripura rajyoni ADC no Greater Tipraland rikha hinkhe sara Bharat borsho ekta turpar suru wngnai. Oboni bagwi ang mone khaio, ani drido bisas Greater Tipraland kokhono wngma glak, ebong Tripura rajyogo se jati jonojatini ekta bibed khlai kuno kam wng glak, ebong Bharatiya Janata Party shanti naio. Chwng CPM hai saya lorai, lorai, lorai chai, lorai kore bachte chai, ei lorai shesh noi, obono chwng saya. Chini lorai, আমাদের লড়াই হচ্ছে উন্নয়নের লড়াই, আমাদের লড়াই হচ্ছে জাতি জনজাতিদের সঙ্গে আমরা মিলেমিশে অতীতের আমাদের যেইভাবে আমাদের রয়েছে সেইভাবে আমরা থাকতে চাই। আমাদের লড়াই হচ্ছে যেখানে রাস্তা নেই, রাস্তা উন্নয়ন, রাস্তা নির্মাণ করার লড়াই। Chwng naikha bibhinno jagago, bibhinno jaga rajyoni mukhyamantri, bini mukhyamantri prokolpo theke suru khaiwi rajyoni chini mukhyamantri kendro prokolpo, rajyoni mukhyamantrini prokolpo, prottekti jaga bari bari nol, bari bari jol, somosto PMAY jojona je Pradhan Mantri kendroni direct jebabe obo khlai rikha, aboni bai jonojati rokno ang korojori abedon khlaio. Chini jonojati jubo somaj rokno ang koio, bibranto wngjaknai kuno karon kwrwi. Bharatiya Janata Party santi naio, Bharatiya Janata Party jonojati rokno sotman rwgo, Bharatiya Janata Party Maharajani name sorkari chuti ghosona khlaio. Bharatiya Janata Party sorkar phaimani poreo chini antorjatik mane chini risano sotman rwgo. Bharatiya Janata Party sorkar phaimani bagwi chini jonojatini rajani name sorkari chuti ghosona, Baba Goriani name chuti ghosona, Bormura Paharna Hapung Kotor theke shuru kore ityadi ityadi. Prochur chini jonojati rokno 25 bosor jebabe bonchona, 25 bosor jebabe lanchona chini jonojati rok sikha sasthyo dige chwng obo jebabe lanchona wng tongmani obono tini punoruddhar khlaiwi kaje Bharatiya Janata Party chini jonojatini pokkhe agami dino Bharatiya Janata Party ni pase jonojati rok tongnai agami dino bo kaje sei rai Bharatiya Janata Party ni dige rai khlainai ang bisas khlaio. Dhonnobad sobaike. Laithani sal kisa swkang kaisa pandao TTAADC habangni kebengnai bodolni MDC Hongso Kumar Tripura, Tipraland manya hai khe Greater Tipraland manya hinwi samano twi bubagra kok phirokha. Thanai sal kisa swkang ADC habangni kebengnai bodolni MDC Hongso Kumar Tripura, jodi si Greater Tipraland mankhe MDC achukthai yakarwi Bengaluru hasteo thangwi koila khonai hinwi samano twi bubagra saka. BJP bodolni kwbangma kotor adongrok tabuk BJP yakarwi Tipra Mothao phaina nai tongo. Abono saimanwi bodolni borokno Greater Tipraland manya hinwi poito charwna bagwi se omo hai kok sao. Bo teibo saka, chwng Greater Tipraland Hongso Kumar Tripura haya khe BJP no sanya, Bharat habangno se sano hinwi saka. Aswk simiya bubagra teibo saka, bwskangni 2023 Bidhan Sabha o Tipra Motha kainwi chini slai kwbang achukthaio kwplai wngnai. Jerok kok sana muchungo bwskango phaiwi srai srai khe kok saphaina bagwi bo saka. Tei ponchayat chongmarino twi bo khuk khengkha, chongmarino twi haste phabe malainai yagulo jodi se gosiya hinkhe Election Commission tei kuchuk dorbar nogo bo thanai hinwi saka. इलेक्शन हो रहा है, मणिपुर में हो रहा है, त्रिपुरा में अर्बन बॉडी का इलेक्शन हो गया है, तो अब village council election 100% होना चाहिए और उसके लिए हमने आज ही डिसीजन लिया है कि हम लोग गवर्नर के पास जाके सबमिशन देंगे। उसके बाद हम जाकर state election commission. Commission से बात करेंगे और अगर तभी भी कुछ रिलीफ नहीं मिला तो हम हाई कोर्ट में भी जाएंगे। लेकिन आज BJP press meet जब हो रहा था, उस समय टिंकू रॉय महोदय जी बोल रहे थे कि अभी तो कोविड का सिचुएशन है, नहीं तो हम भी चाहते हैं। तो यूपी में इलेक्शन कैंसिल करा दीजिए ना, तब आप मणिपुर में इलेक्शन कैंसिल करा दीजिए। कोविड का सिचुएशन है, ठीक है, मैं समझता हूँ, अनाउंसमेंट कर दीजिए ना। अच्छा चलिए, एक महीने बाद, 2 महीने बाद प्रिपरेशन तो शुरू होगा, या फिर आप ऐसे चलते रहे। महाराज, दूसरा एक सवाल था, राज्य की जो स्थिति है, कहीं ना कहीं हर जगह में गुंडागर्दी, माफियागिरी, मारपीट, लूटपाट, आप तो स्टेट में हो, आप अभी देख रहे हो, आए दिन पेपर में भी छपा जा रहा है, आपको इस विषय में क्या कहना है? Law and order is a state subject, and government of Tripura should ensure that there is law and order kept in the state. I have, हमारे एडीसी के अंदर कोई law and order का कुछ जुरिस्डिक्शन नहीं है, और ये गुंडागर्दी मारपीट सिर्फ अभी नहीं, पिछले 20-25 साल से चल रहा है। हर गवर्नमेंट ने, कांग्रेस हो, सीपीएम हो या फिर बीजेपी हो, ने क्रिमिनल्स को पनाह दी है, और क्योंकि हमने क्रिमिनल्स को पनाह दी है, इसके लिए आज पुलिस भी उनको ठीक तरीके से अरेस्ट नहीं कर सकता है। ये गुंडागर्दी को खत्म करने के लिए एक पॉलिटिकल एनवायरनमेंट को चेंज करना पड़ेगा और हमें अलग रंग के लोगों को लाना पड़ेगा जो क्रिमिनल्स और माफियाज को पद और पोस्ट नहीं दे और पुलिस को अपना काम करने दे। क्या बोलेगा? नहीं, मैंने सुना है हंसो त्रिपुरा ने शायद कुछ कहा है। उससे पहले उसने कहा था कि अगर ग्रेटर तिपरालैंड मिल गया तो वो बैंगलोर में जाकर कोयला का काम करेगा। पहला बात है कि बैंगलोर में कोई कोयला का काम नहीं है, कर्नाटका में शायद हो सकता है, लेकिन बैंगलोर में कोई कोयला का खान नहीं है जो वो बैंगलोर में जाकर कोयला का खान का काम करे। तो वो फैक्ट्स भी वो पहले देख ले। दूसरा बात है कि I think ये जो स्टेटमेंट्स आ रहे हैं बीजेपी से, क्योंकि वो लोग डर तो अपने पार्टी से, बीजेपी की पार्टी से बहुत लोग पार्टी छोड़कर मोथा में ज्वाइन कर रहे हैं। इसके लिए अपने लोगों को एक विश्वास देने के लिए कि आप मोथा मत जाइए, हम मोथा के खिलाफ हैं, इसके लिए अपने पार्टी को एक रखने के लिए, नहीं टूटने के लिए वो ये स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। मैं हंसो त्रिपुरा से या स्टेट गवर्नमेंट से ग्रेटर तिपरालैंड की डिमांड नहीं कर रहा हूँ। मैं ग्रेटर तिपरालैंड, जो हमारा constitutional legal demand है, वो हम government of India से कर रहे हैं। अगर government of India ने हंसो त्रिपुरा को परमिशन दिया है बात करने के लिए ग्रेटर तिपरालैंड के लिए, तो हमको कुछ कागज दिखा दे, वरना मैं उस स्टेटमेंट का रिएक्शन देना नहीं चाहता। उन्होंने बोला है, आपका जो ग्रेटर तिपरालैंड मांग रहा है, उसका कोई बिल अभी पास नहीं हुआ, उसका कोई लेटर वगैरह कुछ नहीं है। उसने देखा है? अगर वो देख सकता है, अगर वो पढ़ सकता है, तो आकर अपने ही वीडियो को वो लोग देख ले। हमने रेजोल्यूशन पास किया था, रेजोल्यूशन एक ग्रेटर तिपरालैंड के लिए हमने पास किया था। वो resolution public camera के सामने है, और उस रेजोल्यूशन में बीजेपी का एक भी ऑपोजिशन एमडीसी ने उस समय ऑब्जेक्शन नहीं किया था। अगर उसको इतना ऑब्जेक्शन था तो वो उसी टाइम कर लेता। लेकिन ठीक है, मैं हंसो को ब्लेम नहीं करता हूँ। मैंने पहले भी कहा है, चाबी कोई और लगाता है, बात कोई तिपरासा करता है। ठीक है, ये राजनीति है। हम अपने लाइन में हैं, बीजेपी का अपना लाइन है, और बीजेपी बहुत स्टेटमेंट्स देंगे, क्योंकि उनको अपना पार्टी को एक रखना है। और अगर उनको अपने पार्टी को एक रखना है, तो पार्टी में आपने अलायंस क्यों किया आईपीएफटी के साथ, जब उन्होंने तिपरालैंड डिमांड किया था? अभी भी अलायंस में क्यों है उनके संग आप, जब उन्होंने तिपरालैंड डिमांड किया था? जब आईपीएफटी डिमांड करता है तो ठीक है, लेकिन जब तिपरा मोथा डिमांड करता है तो उनको प्रॉब्लम है, क्योंकि वो लोग जानते हैं कि तिपरा मोथा कॉम्प्रोमाइज नहीं करने वाला। महाराज, आने वाला जो प्रार्थी देगा। वो देखा जाएगा, लेकिन तिपरा मोथा अपने दम और अपने बलबूते में लड़ेगा और तिपरा मोथा 20 से ज्यादा सीट में लड़ेगा। कुछ दल के साथ आप एक साथ लड़ेगा? किसी के संग मेरा बात नहीं हुआ है। हम लोग अपने लाइन में हैं। अगर किसी को बात करना है तो पब्लिकली, ओपनली आए। मैं पीछे साइलेंटली किसी से अलायंस के बारे में बात नहीं करने वाला। Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Haste haphangni Kokborok Directorate tei kubuni minority language ni luajung bai koktwi salo online ni bisingtwi Kokborok swrwngnani bagwi course phiyogwi rikha haste rwngmontri Ratan Lal Nath. Haste haphangni Kokborok Directorate tei kubuni minority language ni luajung bai koktwi salo online ni bisingtwi Kokborok swrwngnani bagwi course phiyogwi rikha haste rwngmontri Ratan Lal Nath. Bologio manjakha MLA Doctor Atul Debbarma. Omo hai sep haste haphangni Group A, B, C haste haphangni non Kokborok seborokni bagwi khlaijakha. Asolo koktwma thumni bwskango rwngmontri sakha, Kokborok kok joto borokno saimana nango, tamoni hinba aolibo hamkrai wngma bai baksa Tiprasa amchaibo hamkrai de wng abono saimana bagwi tei aro tongnai lukurokni jwngjalrokno saimana bagwino Kokborok saimana nango hinwi sakha. Bo teibo sakha, aswk sal Kokborok swrwngnani bagwi luajumung naharjakya tongmani, phiyaba tabuk ma swrwngnai. আপনারা জানেন, আজকে ত্রিপুরা রাজ্যের ইতিহাসে একটা গুরুত্বপূর্ণ দিন। আমরা ককবরক ভাষাকে সমৃদ্ধ করার জন্য, ককবরক ভাষাকে সমৃদ্ধ করার জন্য এবং অককবরক ভাষাভাষী যারা আছে তাদের কাছে এই ককবরক ভাষার সম্প্রচারণ এবং প্রচার এটি যেন আরো বেশি হয়, এই জন্য রাজ্য সরকার একের পর এক সিদ্ধান্ত গ্রহণ করেছেন। আজকে 30শে জানুয়ারি অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ দিন ককবরক ভাষার জন্য। আমার সাথে রয়েছেন আমাদের রাজ্যের জনপ্রিয় বিধায়ক ডক্টর অতুল দেববর্মা, উনি ককবরক ল্যাঙ্গুয়েজ ডেভেলপমেন্ট কমিটির চেয়ারম্যান। এছাড়া রয়েছেন ডাইরেক্টর সাহেব নিজে, ককবরক ডাইরেক্টরেটের ডাইরেক্টর রয়েছেন। এছাড়া অন্যান্য দপ্তরের কর্মকর্তা রয়েছেন এবং যারা পার্টিসিপেন্টস, যারা আজকে ককবরক ভাষা আজকে থেকে শিখবে, প্রশিক্ষণ নেবে, ওনারা এবং আপনারা যারা সাংবাদিক মাধ্যম, সবাইকে আমি শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। আপনারা জানেন, আমরা আমাদের এই স্বল্প সময়ে আমরা 116টা বিদ্যালয়ে, 116টা বিদ্যালয়ে প্রাথমিক স্তর থেকে উচ্চ মাধ্যমিক স্তর পর্যন্ত আমরা 116টা বিদ্যালয়ে আমরা ককবরক ভাষাকে একটা বিষয় হিসেবে চালু করেছি এবং 22 জন ককবরক, 22টা কলেজে 22 জন ককবরক professor, assistant professor নেওয়ার জন্য আমরা উদ্যোগ নিয়েছি। অলরেডি টিপিএসসির কাছে আমরা মন্ত্রিসভা সিদ্ধান্ত নিয়ে টিপিএসসির কাছে বলে দিয়েছি, আমাদের 22 জন শিক্ষক ককবরক অ্যাসিস্ট্যান্ট প্রফেসর নিয়োগ করব, তোমরা আমাদেরকে লোক দাও। তারা প্রয়োজনীয় উদ্যোগ গ্রহণ করছে। আজকে যারা একটা যুগান্তকারী সিদ্ধান্ত আমরা নতুন করে নিচ্ছি আজকে, যারা group A, group B, group C, তারা বিশেষ করে যারা অককবরক ভাষাভাষী, আমাদের দেখা যায় রাজ্যের একটা বিরাট অংশ ককবরক ভাষাভাষী লোক বসবাস করছে বিরাট অংশে। সেখানে রাজ্য সরকারের প্রকল্পগুলি সঠিকভাবে পরিচালনার জন্য এবং ওই এলাকার মানুষের সাথে ফ্রিলি যাতে ককবরক ভাষায় কথাবার্তা বলতে পারে আমাদের অফিসাররা, কর্মচারীরা, এবং সেই জন্য আমরা চালু করছি এটা নিউ ইনিশিয়েটিভ। এবং যেটা আমরা বলছি যে language teacher handbook, এটাও নিউ ইনিশিয়েটিভ। আপনারা জানেন, আগে বাধ্যতামূলক ছিল না। এই রাজ্য সরকার সিদ্ধান্ত নিয়েছে, আমরা যে লোক নিয়োগ করব, সেই ক্ষেত্রেও আমরা বাংলা ভাষার সাথে এখন ককবরক ভাষা জানাও অত্যন্ত বাধ্যতামূলক করে আমরা করে দিয়েছি। এবং দপ্তরের নামগুলি আমরা চেঞ্জ করছি, যেমন আমরা জনজাতি কল্যাণ দপ্তর, জনজাতি হামক্রাই দাগি খুং, এরম ভাবে আমরা দিয়েছি। সমাজ কল্যাণ, সমাজ শিক্ষা দপ্তর, লুকুবাসং হামক্রাই তেই লুকুবাসং রিং দাগি খুং, এরম নাম দিচ্ছি। আগে প্রেস রিলিজগুলি যে হতো আইসিটি দপ্তর থেকে, সেখানে শুধু বাংলা ভাষা দেওয়া হতো। এখন প্রেস রিলিজ বাংলা ভাষা যেমন হচ্ছে, ককবরক হচ্ছে, ইংরাজিও হচ্ছে। এবং যে সরকারি প্রকল্পগুলি, এগুলি বাংলা এবং ইংরেজির সাথে এখন ককবরক ভাষাতেও প্রচার করা হয়। আমরা এবং যারা পরীক্ষায় ভালো নম্বর নিয়ে পাশ করছে এবং যারা ককবরক সাহিত্যে বিশেষ অবদান রেখেছেন, তাদেরকে এই ককবরক দিবসেও আমরা বিভিন্ন পুরস্কৃত করছি। তো আমরা প্রয়োজনীয় উদ্যোগ গ্রহণ করছি এবং আজকে গুরুত্বপূর্ণ দিন, আজকের থেকে একদম নতুন ইনিশিয়েটিভ যে অনলাইনে আমরা ককবরক প্রশিক্ষণ আমরা শুরু করতে যাচ্ছি। যারা অংশগ্রহণ করেছে তাদেরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আপনাদেরকেও বলবো যে আপনারা যদি পাহাড়ি এলাকার খবর নিতে চান, সে তাদের দুঃখ কষ্ট কি রয়েছে, তাদের কি সমস্যা রয়েছে, এবং তাদের ওখানে, তাদের এখানে সমতলের মতো ডেভেলপমেন্ট হচ্ছে কিনা, সেখানে এটা দেখার জন্য আপনাদের ককবরক আপনাদেরও শেখা দরকার, প্রত্যেকের শেখা দরকার, আমারও শেখা দরকার। আমার অনেক সময় ভুল হয়, তবু আমি ট্রাই করি যাতে ককবরক ভাষা বললে, এবং এতে হয় কি, আমাদের যে একটা জাতি উপজাতির একটা সম্প্রীতি, এটা আরো বেশি শক্তিশালী হয়। সুতরাং আমি সবাইকে বলবো, আজকের থেকে শুরু হচ্ছে ক্লাস, আপনারাও ক্লাসে অংশগ্রহণ করুন। সবাই ক্লাসে অংশগ্রহণ করলে আমাদের আজকে থেকে আমাদের রিসোর্স পার্সনরা রয়েছে, তারা আজকে থেকে অনলাইনে কোর্স শুরু করবে। এই জন্য আজকে আমাদের বিশেষ অনুষ্ঠান, আজকের থেকে বন্ধের দিন, কারণ অফিসাররা বন্ধের দিন ছাড়া এই কোর্সটা করতে পারবে না, যারা কর্মচারী রয়েছে। Koktisalo Choriram Rwngnokni thwngnokhlao Mukto Monchoni samung naikha Yaksu Montri Okra. Koktisalo Choriram Rwngnokni thwngnokla Mukto Monchoni samung naikha Yaksu Montri Okra Jishnu Debbarma. Logi manjakha BJP Mondolni Kasko Rajkumar Debnath, Choriram Sikla Morchani Kasko Gopal Sharma, hodani samung tangnai Gopinath Saha khobwi kubuni adongrok. 2019 bisio Choriram Rwngnogo kaisa pandao kok sana thangwi hasteni Yaksu Montri Okra kok rimani aboni bisingtwino kok rimani kok narwgwi samung khaijagwi tongo tabuk. Haino bagwino tini koktisalo Choriram Mondolni samung tangnairokno twi Choriram Rwngnokhlao Mukto Monchoni samung naina thangkha. জায়গা ঘুরে দেখলেন আজকে? আজকে আমরা মন কি বাত শেষ করার পর আমাদের উপমুখ্যমন্ত্রী স্যার আজকে আমাদের চরিলামের মুক্ত মঞ্চ পরিদর্শনে আসেন এবং এই যে মাঠের যে কাজ সেটা পরিদর্শন করেন এবং কিছুক্ষণ পর আমাদের মণ্ডল সকল মোর্চাদের নিয়ে তিনি একটি বৈঠক করবেন। মুক্ত মঞ্চে কাজ কি শুরু হয়েছে? কাজ শুরু হয়ে গেছে, কাজ শুরু হয়েছে। আর আজকে কাজে লেগেছে। আর মিনি স্টেডিয়ামের কাজ কি পর্যায়ে চলছে? মোটামুটি শেষ পর্যায়ে, এখন শুধু ঘাস লাগানো হবে। Koktisalo borom rimani bisingtwi Mahatma Gandhini thwithangma sal palailaikha. Koktisalo borom rimani bisingtwino palaijakha National Father of India hinwi sinijak Mahatma Gandhini 74 thwithangma sal. Asalo hakotorni baksano haphangni phasingtwi tei kubuni mothani luajwngbai bo asal palaijakha. Asalo Montri Ramprasad Pal puilao Circuit House o tongma Gandhini mangthongo borom yapharkha, aboni ulo Gandhi Ghat o thangwi borom yapharlaikha. Asalo Montri Ramprasad Pal sakha, National Father of India hinwi sinijak Mahatma Gandhi chobani kok saya, tong kwchangni bisingtwi, tong kwchang boyarni bisingtwi bar hakotorno phiyokha hinwi sakha. ভারত সরকারের পক্ষ থেকে আমাদের এই দিনটিকে আমরা শহীদ দিবস বা সর্বোদয় দিবস হিসাবে পালন করি, অর্থাৎ মার্টিয়ার্স ডে হিসেবে আমরা এটাকে দেখি। 1948 সালের 30শে জানুয়ারি এই দিনে আমাদের জাতির পিতা, জাতির জনক মহাত্মা গান্ধীজিকে এই দিনে হত্যা করা হয়েছিল। নাথুরাম গডসে হত্যা করেছিলেন। সেই কারণে আমরা সেই দিনটিকে আমরা শহীদ দিবস হিসেবে পালন করছি। যারা এই ভারতবর্ষের স্বাধীনতা আন্দোলনের জন্যে যারা বলিদান উৎসর্গ করেছিলেন, যারা ভারতবর্ষের কল্যাণে ভারতবর্ষকে অগ্রগতিতে এগিয়ে নেওয়ার জন্যে এবং ভারত ভূখণ্ডকে রক্ষা করার জন্যে যে সকল স্বাধীনতা সংগ্রামী বা বিশিষ্ট রাজনীতিবিদ যারাই ছিলেন, যারা এই দেশের জন্যে প্রাণ নিবেদন করেছিলেন, আমরা তাদের উদ্দেশ্যেই এই শহীদ দিবস দিনটি পালন করে থাকি। এবং এই দিনটিকে আমরা নির্দিষ্ট দিন হিসাবে মহাত্মা গান্ধীকে এই দিনে হত্যা করা হয়েছিল, সেই জন্য আমরা এই দিনটিকে নির্দিষ্ট করেছে ভারত সরকার। এবং আমরা সবাই জানি উনি একজন ভারতবর্ষের রাজনীতিবিদদের মধ্যে উনি একজন সর্বশ্রেষ্ঠ ব্যক্তি ছিলেন। উনি যুদ্ধকে বিশ্বাস করতেন না, যুদ্ধকে উনি ভোঁতা অস্ত্র হিসেবে ভেবেছেন। তার জন্য ওনার এই স্বাধীনতায় জয় করার জন্য উনি যে অস্ত্র ব্যবহার করেছিলেন, সেটা ছিল ওনার অহিংসা। সে অহিংসার মাধ্যমে এবং সত্যাগ্রহ মাধ্যমে উনি ভারতবর্ষের স্বাধীনতা এনে দিয়েছিলেন এবং ওনার এই অহিংসার মাধ্যমে বিশ্বের অনেক দেশে এই স্বাধীনতায় ওনার মন্ত্রের দ্বারা স্বাধীনতা পেয়েছিল। এবং ভারতবর্ষ শুধু নয়, বিশ্বের এই রকম 15টি দেশ আছে যে স্বাধীনতায় যারা প্রাণ দিয়েছিলেন তাদের জন্য শহীদ দিবস হিসাবে পালন করে থাকে। তো আমরা জাতির পিতাকে আমরা ভারতবাসীর প্রত্যেকের মনে স্মরণ করে রাখার জন্যে আমরা এই দিনটিকে এই মহাত্মা গান্ধীর এই দিনটিকে আমরা সবাই ওনার প্রতি, ওনার চরণে শ্রদ্ধা নিবেদন করি। সেই বিষয়ে আরেকটি যে নাথুরাম গডসে আমাদের জাতির পিতাকে হত্যা করেছিলেন এবং ওনার যে বক্তব্য ছিল নাথুরাম গডসে, যে বাপুজি নাকি উনি দেশকে ভাগ করেছিলেন, পাকিস্তান বানিয়েছিলেন এবং উনি আলাদা করে পাকিস্তানকে ভারত থেকে অনেক কিছু দিয়ে যাচ্ছেন এবং সেই কারণে উনি ভারতবর্ষের স্বার্থেই উনি মহাত্মা গান্ধীকে হত্যা করেছিলেন, সেটা উনি তখন বলেছিলেন। তো আমরা সবাই এই ভারতবাসী, আমাদের জাতির পিতা মহাত্মা গান্ধীকে আমরা ভুলছি না, ভুলব না। আমরা ওনাকে আমাদের ভারতবাসীর মনে সর্বদা আমরা গেঁথে রাখব এবং সেই GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, monthly income scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikoma o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Bishalgarh Salsibai Brojpur Natapara kamini khungsa nukhungni musuk nokni tala swbai koktisal aichugo maknwi musuk khogwi tlangkha sikokni bodolrok. Bishalgarh Salsibai Brojpur Natapara kamini khungsa nukhungni musuk nokni tala swbai koktisal aichugo maknwi musuk khogwi tlangkha sikokni bodolrok. Patimungo saimankha Bishalgarh Salsibai Brojpur Natapara Narayan Debnathni nukhungo aichuk jora makbrwi musuk tongmao maknwi musuk khogwi tlangkha sikokni bodolrok. চুরি হইছে। এর আগে আমনে 4 মাস আগে এও এক কুড়া ভেঙ্গে গেছে গা, এও আমরা টের পাইছি, টের পাওয়ানে আর নিতে পারছে না। তারপরে কালকে আইয়া আমার চাইরটা গরু আসলো, একটা গাই আর এমনি চাইরটা গরু, চাইরটা গরুতে দুইটা গরু নিছে গা। আর 4টার সময় এই আমরা দেখছি আর কি। মানে আজকে সকালে? হ্যাঁ, আজকে সকালে 4টার সময় বাইরেছি, বাইরিয়া দেখি আমার গরু ঘরের দরজা খোলা। তারপরে কুড়া টুড়া ভাঙ্গিয়া, তালা টালা ভাঙ্গিয়া গরু নিছে গা দুইটা। গরু ঘর থেকে? হ্যাঁ। এটা কোন জায়গাতে? এটা জায়গাটা? উত্তর বজুপুর নট্টপাড়া। কার বাড়ি এটা? এটা নারায়ণ দেবনাথ। কতদিন ধরে গরু পালেন এটা? আমরা যা 5 বছর। 5 বছর? হ্যাঁ। এটা দিয়ে প্রতিপালন করেন নাকি? হ্যাঁ। মানে কি মনে হয়, মানে কারোর কিছু সন্দেহ হয় আপনার? অনেক চুর তো যা দেখছি না, ওখানে কারে সন্দেহ করুম। এই গরু কি দুধ দিত? হ্যাঁ, হ্যাঁ। না, এই গরু দুধ দিছে না। দুধ দিছে না? না, না। বড় গরু হয়। মানে যে গরুটি নিয়েছে, এটি বড় নিয়েছে? হ্যাঁ, বড় গরু হয়। বড় যে নিছে গা, হ্যাঁ। ছোটটি রেখে গেছে? ছোটটি এই গাইডি নিছে গা, এডি হইছে ফেসুরা, এডিরা নিছে না। যেডি তত্ত্ব যায়, এডি লইয়া গেছে গা। আপনারা রাতে টের পাইছেন না? না, না। কালকে কি চারোটা গরুই রাখছিলেন ঘরে? চারোটা গরুই রাখছিলাম এগুলো। সকালে কয়টা বাজবে যে সময় দেখছেন আপনি? 4টা। সকালবেলা? হ্যাঁ। আপনার নাম কি? রিনা দেবনাথ। এখন কি থানায় মামলা করবেন আপনারা? অনে থানা দি কইতেছে জিবি এন্ট্রি করতাম। Laithangnai sal kisa swkang Mandai amchaini Mongol Debbarma lama kasui bujakmani Dinesh Debbarma bai paithago bini lama bo choi thangmani tini chubanani thangkha BJP Janajati Morchani adongrok bini nukhungo. Mal matarokno si borok mnusurok buwi kogwi bwtharma nukmani phiyaba tabuk khe lama kasui si borok bai borok bwtharlai tongsio je mano yago abo baino. Omo haino thanai 14 January salmari bo Mandai thana khobjak Koirai Bidyamura kami o kaisa omo haino patimung pati thangkha. Koktwma saimankha Bidyamura kamini umor chakra mung Mongol Debbarma bata manani bagwi soi umor wngphano manliya. Bo bai baksa documents rinai rok khe, hai khe koimung rinai rok khe joto baksa mankha, bo simino manya. Haini bai kamini luku adongrokno bo saka. Koktwma teibo saimankha, a patimungno twino kutukjakmani bai kamini no mung Dinesh Debbarma bai lama kasuwi jut khe chopropjakha. Haini bai Mongol Debbarma puila thwi chacha rwrw wngmani tei khunjurok phatimani. Aboni ulo kheno boni langma chowi thangkha. Nukhungo bwsa khorokbrwi tongo, chwla khoroknwi, bwrwi khoroknwi. Bwsa bwrwi kaimani bisi si duyakho. Repeat. Bwsa kaimani dwgyakho, aboni bisingo si tabuk nukhungni okra swngchar yakarlangkha. Obo hai birmani koktwmani borokni nukhungo thangwi mairung, alu tei rangni chubachu riwi kha Tripura Jonojati Morchani State Cashier Bipin Debbarma, logio thangwi manjakha Mandai Mondolni adongrok. Koktwma thumnani bwskango Jonojati Morchani State Cashier sakha, hodabo omo hai patimungrok belaino selengma singsa, tamoni hinba kamio mungsaswk jwngjal wngkhe luku adongrokno kok swngnani haya khe luku adongrok kok ma khwnanaino, abo bai jolijagwi omo hai khaimarok belaino chaya. Bo teibo sakha, tamoni bagwi bata manya, joto cherwi nainai tei borokni nukhungo je manjak chubachu rwnai hinwi bo kok rikha. Phai sokpaijak Mandai Mondolni Kairai Bidyamura parao. Chwng nukha bigoto ek dui tin dino je potro potrika bo nukha khoroksa je Buddha Debbarma mungwi je Mongol Debbarma mungwi je oro gotona wngwi bo thwijakha tini bini nogo phai sokpaijak, bini poribar rok bai phai malai phaikha chwng. Bibinno borokni je somosya rok khnakha, tam karone o gotona rok wngkha. Moto chini somajo omtwi hai jinis belai lachima singsa, para rogo jara leader chongjagwi tongnai, jonotani ba public ni somosya no khnanani daitto leader rokni. Public jodi kunu kichu kok sungwi jodi leader rok hai khe kok sung, mane sungjak maya joliwi buinai butharok hwnkha khe chwng bujidi, bwtwi leader no chwng somajo netritwo ri tong. Agami dino chini tamo wngnai ba parani somaj bo jaga thang kwlaino abo norok bo nijibo saimano. Hwnkhe ang je borokni gotona khnaman pore je Mongol Debbarma mungwi bo hoito bini battani bagwi, parani chairman wngna bwrwina abo Dinesh Debbarma. Age o IPFT ni leader hinjak. Acha, bo tak bortomano bo party ni kono leader? Na, kono party ni kwrwi. Acha, bo kono party ni kwrwi. Kai bono o kok hoito ba suk lai thani chengar thangwi koyekta kok besi phano sungkana. Hwnkhe kisa bo chuak bo nungjak borok ba. Hwnkhe onek somoi to chwng suk thai rok kwlainai rokno thagur rok chuchu rok amtwi kisa chengar thungrago ba kok kisa sai bo thungrago. To o kok samani pore bo oro tabuk je ang borok bai kok samani dugan ni hosondar bai bukha ba bini khunu rok sisigwi bokhorogo thwi chomwi kha. As obdi tak porjonto borokni poribar o borok phaibo malai phaiya kho. Ba borokni khoj khobor bo nahaya kho, ba je obosthayo bono hospital o twlangkha treatment ni bagwi, o somoyo bo boni kuno chubachu ba kuno borok bai jogajog communication khaimani kwrwi. Hwnkhe tar mane bo bini mo hoitoba bwkha bisingo tamo porikolpona de tong ba porikolpito babe de khaikha abo saimaya. Kintu ani je uansukmani khai kaisa accidentally ba amo gotona wngwi thangkha hwnkhe bo nischoi borok bai phai poribar ni borok bai kok sana nangmani ba poribar ni borok ni je subida osubida no abo bo nainani tongmani, bo kaisa party ni leader hisabe abo bini responsibility tongo. To abo hai jinis phaiya, ang tabuk je khobor mamani bo somboboto police romwi arrest khai twlangwi tabuk jail o wngna. To ain to ain ni babe cholinai, hai phano ang lukurokno mo koinai. Amtwi hai jate Mandai mondolo simi ya, bibinno jagao amtwi hai gotona wngwi mano ba wngwi tongo. To amtwi hai jinis rokno chwng parao jara netritwo leader rok tongnai ba chini chodiri rok jara tongnai, o jinis rokno nojor rina nangnai je amtwi hai jate chini agami dino kuno somajo ba chini para protibesi rogo chwng tongman jagao amtwi hai selengma samung ba amtwi lachima samung jate chwng nije bai nije bulaiya tei bahai khe susto naithok khai chini para amchaino chwng naithok rwi mano, abo ma chesta khailainai jotono. Tini ro BJP ni Jonojati Morcha ni wngwi borokno, borokni somosya bo khwnakha, ar je bata maya no chwng local leader rok tongo, chwng borok bai immediately kok sanai, tamo karne maya wngkha, aboni ang totho joto kagoj potro twlangwi nai kok sanai, bini kuno kagoj potro de phul tong ba tamo karne maya, abo ang oroni je in charge rok bai kok salainai. Chwng kok sawi chini party ni torof theke chwng borokno je mansak chwng chubanai. To chwng tini borokni jo 13 din rok to samung wngya kho, samne wngnai, chwng ja mansak chuba laikha. Ang lukurokno mon koinai norok bo je mansak chuba phaidi borokno, karon chwng somajo tongna thakai chini borokno chwng joto ma chuba lainai, nini ani hiya kwrwi, party ni hiya kwrwi chuba laidi, abono ang koinai. Mongolbar dino 18 tarik kwlai phuo, o dino bulaima ta borok. Kisa kwlai thangkha hwnkhe, dui baja sa kwlai thangkha ba. Saimaliya ta ang bo hwnkhe, yang nogo ba. Hwnkhe thwisa khe romo jotono omo khai kak thangkha. Yagrani. Hwnkhe omo chap chajak tei khe yang twi thwi. Aswk gonji ganja amtwi rok kukjak hwnkhe hai khe mani omo rok kwkham ta ani bwskango. Sabai bujakmani emne? Dinesh Debbarma bo. Abo bo eko dukani eko bai bu, hosona bai bu ta. Tangwi bukha aborok le saidaman? Saimaliya ta abkhai, tamkhai bulaikha. Amo nugwi ya hwnkha. Nugwi khe to saimankha mo. Bata maya. Bata bo maya hwnkha, bata maya ni hwnwi kutungmani boni abo. Ani dol kha ang kagoj rwmani bahai khe o kwnwi borok khe hisakni manwi ba ang maya hwnwi chuwak nwngjak bai kisa jolijak kha tabuk. Adino. Bata le tangwi rwgo maya saidaman? Khe do bui tangwi bo rwya hwnkhe tamni sasinai. Hwnkhe ja bo borok dol kaisa rwma se borok khe hisakni bahai man ba. Ang khe ba tamgwi maya hwnwi jolijago bo dino. Kisa kutuk kha ta. Ja bunai, ja bunai borok. Bo tamgwi ano rwya bata. Mongolbar dino 18 tarik kwlai phu, o dino bulaima ta borok. Kisa kwlai thangkha hwnkhe, dui bar jasa kwlai thangkha ba. Saimaliya ta ang bo hwnkhe, yang nogo ba. Hwnkhe thwisa khe romo jotono omo khai kak thangkha. Yagrani. Hwnkhe omo ta chajak tei khe yang twi thwi. Aswk gonji ganja amtwi rok kukjak hwnkhe hai khemani omo rok kwkham ta ani bwsani. Sabai bujakmani emne? Dinesh Debbarma bo. Abo bo eko dukani eko bai bu, hosona bai bu ta. Tangwi bukha aborok le saidaman? Saimaliya ta abkhai, tamkhai bulaikha. Amo nugwi ya hwnkha. Nugwi khe to saimankha mo. Bata maya. Bata bo maya hwnkha, bata maya ni hwnwi kutungmani boni abo. Ani dol kha ang kagoj rwmani bahai khe o kwnwi borok khe hisakni manwi ba ang maya hwnwi chuwak nwngjak bai kisa jolijak kha tabuk. Adino. Bata le tangwi rwgo maya saidaman? Khe do bui tangwi bo rwya hwnkhe tamni sasinai. Hwnkhe ja bo borok dol kaisa rwma se borok khe hisakni bahai man ba. Ang khe ba tamgwi maya hwnwi jolijago bo dino. Kisa kutuk kha ta. Ja bunai, ja bunai borok. Bo tamgwi ano rwya bata. Kutugo. Aswk no ta ani kok. Ja bunai bai khe agi rogo walai kaisa rogo mohai rok to tong swkang rogo. Nong parani mung? Nong parani mung? Chini parani nongko Bidamora kwlaikha. Kaibai Bidamora. Hwnkhe norok je bono bumani yagulo, je bunai no case de khlaikha? Khaiya. Case khlai? Case khaiya. Je bunai ni phasing tei pressure rok da phan rok da khaijak je case rok ta ridi rok hwnde sajak? He borok saya pan chwng riya kota. Hwnkhe aswk kotorma patimung thaka, bo le chuba phaikha norokno? Chubaya. Mungsa chubaya kuchungno. Salbrumno hasteni kwrwngsa kwrwngsa thaio sikok hapmani patimung patiwino tongkho. Horsani horono khungnwi kamini khungnwi nogo sikok hapkha. Sumung yang babisa phaisingkhe night curfew, night curfew no joto sikok nok nogo thangwi habwi tongo. Patimung chasar hor rok Komla Sagor Bidhan Sabha Kendroni Sekerkhut Purbo Para amchaio sikok rok habwi nokni musuk khogwi twlangkha. Khungsa naro tei khungsa nogo habwi musuk habwi twlangkha sikok rok. Musuk khogwi twlangjakmani wngkha makbrwi, makbrwini bisingo masa musuk khe sikorokni yakni yokwi phaikha. Saimankha Sekerkhut amchaio tongnai Durga Das kwrwi borok. Bono karwi bo o kamio tei khoroksa tongnai Susen Bhumik, bo bo haino kwrwi. Haikhe kwrwi borokni musuk khogwi twlangmani bagwi tabuk kamini bono uanalaijak. Sumung police ni phaising night curfew ni jora police rok duty khlai tamo. Night curfew ni jora bahai khe sikok rok akarwi tongma. Abono twino tabuk kamini borok rok sumung tisajak police rokni duty khlaimano twiwi. রাতে তো বাইন্দা রাখছি, সব সকালবেলা উঠতেছে, গরুটা পাইছি না। গরুটা বাদে বিচারছি, আবার ওই আর বাইতে গেছে, দিয়ে আরো চিকরা পাকরা করতেছে, আমরা চিকরা পাকরা করতেছি। এরপর দে বিচারছি, বিচারছি, আবার দে আমি কই না, গরু ধরেছে না, আমাদের ওই রাস্তার মধ্যে গেছে, দেখি বাগানের মুখটার মধ্যে, মুখটার কাছাকাছি গেছে, দেখি গরুটা এই ইয়ানো তুলছে, গরুটা গাড়িটা থামাইয়া, এই ইয়ানো মাটি লেদাইয়া টেদাইয়া তুই রাখছে, গরুটারে এরপরে লাঠি দিয়ে বাইরে তুলছে, ছাগল ভাঙ্গা তুই রাখছে। আপনার কটা গরু নিছে? একটা গরু? আমার একটা গরু নিছে। গরুটার দাম কেমন হইতে পারে ওখানে? গরুটা তো দাম নেই বাছুর, দাম দেব 20-25 হাজার টাকা হইব। গাব গরু। তো এই ব্যাপারে কি আপনারা থানাতে জানাইছেন? আমি থানাতে জানাইছি। পুলিশ আইছে থানা নি? পুলিশ আইছে। আপনার বাড়ির মালিকের নাম কি? বাড়ির মালিক আমি, আমার জামাই, জামাই আছে, কি জি জামাই আছে। আপনার নামটা? আমার নাম দুর্গা দাস। আপনার বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি শেরপুর ফুপ্পার দুইটা নারী। না, সকালে ঘুম থেকে উঠটা দেখি গরুর ঘরের দরজা খোলা, গরু নাই, এবার চিল্লা পাল্লা করতাছে, করতাছে, করার পরে এই গরুটা অনেক করতেছে, একটা গরু দৌড়াদৌড়ি করতেছে, ছায়া দিয়ে একটা গরু রইছে। কটা গরু নিছেন আপনারা? গাই বাছুর দুইটা নিছে। গরুর দাম কত টাকা হইতে পারে? গাই বাছুর তো 30-35 হাজার টাকা বেতন দিল। তো এই ব্যাপারে কি আপনারা থানা বাড়িতে জানাইছেন? হ্যাঁ, আইছে তো। পুলিশ আইছে? পুলিশ আইয়া গেছে তখন। এটা কোন জায়গা এটা? বাড়ির মালিকের নাম কি? সুসেন ভৌমিক। কি করে উনি? গৃহস্থী কাজই করে। Haino hai phatar hasteni siklarokni yago thokaijakha hasteni tong kosong tongnai lukurok. Haino hai phatar hasteni siklarokni yago thokaijakha hasteni tong kosong tongnai lukurok. Patimung kok tisal dibor damnwi hai tama jora Gokulnagar TSR camp amchaio. Omo hai khe Bishalgarh bwkhaksini Gokulnagar TSR camp amchaio lukurok bai romjakha phatar hasteni khoroktham thokainai. Patimung saimankha TSR amchaio modu baniya khaina phaimani khoroktham sikla tei litaro khok bara haiya khe khok dogra khe phalwi tongo. A jorao khoroksa TSR jowan modu paina thangkha khe moduni rong nugwi juda khe uansugwi amjogwi naikha khe nukha modu kwrwi kwtwini bwtwi se. Haini bai logi logi no borokno romkha amchaini lukurok. Borokni mung Ogni Kumar, Butna Mondol, Butu Mondol, borokni nok Siliguri amchaio. ऐसा कलर होता है? हैं? ऐसे कलर होता है? ऐसे कलर होता है? ऐसे कलर होता है? ए, मुन्ना, আজকে সকালবেলা কোয়ার্টারে তিনটা মধুর বাসার চাক ভাঙছে। ভাঙার পরে 100 গ্রাম মধু পাইছে। হ্যাঁ। পাওয়ার পরে তারা কিতা করছে, সেখান থেকে বাইরিয়ে পড়ছে। কোয়ার্টারে অনেকের কাছে বিক্রি করছে 600 টাকা, 550 টাকা, 500 টাকা, যার থেকে যেরকম পাইছে এরকম নিয়ে গেছে। তারপর কি করলো, যে রাস্তাতে এসে ওই কোয়ার্টারের সামনে মেইন রোডে এসে বলল যে এই বাসার থেকে আমরা মধু ভেঙেছি, 10 লিটার। 10 লিটার, 12 লিটার মধু বের করেছি। এইভাবে বলে ওরা বিক্রি করছে। তা আপনার সন্দেহ কিভাবে হয়েছে? সন্দেহ এই কারণে হয়েছে, ওরা ওই বাসাতে মধু পায়নি 100 গ্রাম। বললো তারা। বুঝতে পারছেন? হ্যাঁ। তারপর ওরা বললো এখানে 10 লিটারের উপরে বিক্রি করছে। যখন আমি দেখছি 10 লিটার। রাস্তার থেকে, রাস্তা দিয়ে বাইক, গাড়ি যাচ্ছে, তখন ওরা সবাই দাঁড়িয়ে দাঁড়িয়ে মধু নিচ্ছে, তখন আমি গিয়ে ধরলাম। এখন কি করবেন? মধু পায়নি। এখন কেন ঝুট বললো, কেন মিথ্যা কথা বললো? কোয়ার্টার থেকে ভেঙে নিয়েছে। আচ্ছা, এখন তাদের কি করবেন আপনারা? ছেড়ে দেবো, কিন্তু বালতিগুলো পুরো খালি করে আমি ছাড়বো। এই মধু, যে মধুটা আছে, সেটা হলো অরিজিনাল আমার হাতের ভাঙা। এটা হলো একদম অরিজিনাল মধু। আর দেখুন ওদের ডুপ্লিকেট মধু। এটা তারা 600 টাকা, 550 টাকা, যার থেকে যেরকম পাচ্ছে সেরকম নিচ্ছে। এটার মধ্যে কি আছে, এই মধুর মধ্যে? এটা তো গুড় আছে, গুড়ের লালি। তোমরা বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি কোন জায়গা? বাড়ি আমার কিষানগঞ্জ। কোন জায়গা? কিষানগঞ্জ। घर असली घर कहाँ है? কিষানগঞ্জ, কিষানগঞ্জ। কিষানগঞ্জ। চলো, আধার কার্ড দিখা, আধার কার্ড দিখা। তো এখানে কতদিন ধরে থাকছো এখানে ত্রিপুরাতে? আজকে আসলাম, কালকে গাড়ি চললো, আজকে আমরা মধু কাটতে আসলাম, তো আমরা তো বিক্রি করতেছি, আমরা তো এটা করলাম কি, কোয়ার্টারে ভাঙলাম। ত্রিপুরাতে আজকে এসছো? শুনো, ত্রিপুরাতে আজকে আসছো? কালকে আসলাম। কালকে আসছো? এখন থাকছো কোন জায়গায় থাকো? আমরা আমার পিছনে একটা ফিল্ড আছে না, ওখানে থাকি আমরা ক্যাম্প দিয়ে। আর এই ব্যবসা কবে থেকে করছো? আমরা তো মধু জঙ্গল থেকে যেখানে পাওয়া যায় ওখানে ভাঙে ভাঙে বিক্রি করি। আমরা কোনো চুরি উরি করি না, যে এরকম কথাটা। এখন তো শোনা যাচ্ছে যে তোমরা এদিকে দুই নম্বরি করছো, তো দাদা, আপনি বলতেছো দুই নম্বরি, আপনি মেশিন থেকে চেক করে নাও, আর দুই নম্বরি হলে আমার বন্ধ করে দিব। আর স্যার, Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kokbiti nawi mano. Tinini Kokborok koktwma aswkno, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi Joy Agartala Swrang Jati.